Hallo, ech hunn déi lescht Deeg emol e bëssen dovunner profitéiert an hunn doheem frësch ugestrach. A wärenddeems d'Faarf dréche gëtt, profitéieren ech dovunner a gi mäi Material entsuergen. Mee wéi? Kënnt dat heite lo an déi normal Poubelle oder wou geheien ech dat dran? Bah, wee soll do besser Bescheed wëssen, wéi en Expert vun der Superdreckskëscht? Kommt mat! Moien! Gudde Moien! Sinn ech hei richteg fir meng Faarwen ze entsuergen? Jo, do bass de richteg. Hei hu mer d'Abteilung vun der Superdreckskëscht. A komm mol mat, ech erklären der alles dobannen. An 3. Also déi lescht Deeg hunn ech gezeechent, gespachtelt, gepinselt an elo hunn ech alles wat ech u Material gebrauch hu matbruet. Wat gehéiert dann alles eigentlech do dozou? Majo do hues de eidel Dëppecher, Faarfdëppercher, benotzte Pinselen, Dichtungsmass, Filzstëfter, Textmarke kanns matbréngen. A wou kënnen d'Leit da wann se esou Saachen doheem leien hunn hibréngen? Majo si kënnen dat un de Recyclingparken droen oder an der mobiller Sammlung un de Gemengen. Ma tiptop, dat wär mol gekläert. A wat dono mat deene ganze Materialie geschitt, dat weisen ech Iech elo. Wéi der onschwéier erkenne kënnt, si mär elo net méi am Recycling Center, neen, mär sinn zu Colmar-Bierg um Site vun der SDK. A wann där Iech d'Fro gestallt hutt, jo, wat geschitt da lo mat deene ganze Produiten, déi ech do ofginn hunn, eh ben déi Fro, déi beäntweren ech Iech elo. Kommt einfach mat! Salut Fränk! Moie Raoul! Merci, dass de eis hei empfaangen hues. Nodeem ech meng Faarwen a meng Lacke beim Recycling Center oder bei der mobiller Sammlung ofginn hunn, wat geschitt dann eigentlech mat deenen? Mir sammelen déi Faarwen a Lack jo an dëse spezielle metallene Container an. Déi kommen hei op Colmar-Bierg an eise Logistikzenter. All déi Containere ginn opgemaach, gi kontrolléiert, ob wierklech nëmmen déi Saachen dra sinn, déi däerfen dra sinn. Feelwërf kënnen nach eng Kéier eraussortéiert ginn an da ginn déi Containere esou preparéiert, wéi eis Produktempfänger dat gären hätten. An deen Offall, dee kann och nach weiderverschafft ginn? Mir schwätze jo net gär vun Offall. Fir eis sinn et al Produiten, déi nach eng Valeur hunn. Mir schaffen do mat Produktempfänger, déi do gewësse Matièrë kënne recuperéieren, wéi zum Beispill d'Metall vum metallene Bidon, de Kunststoff an d'Faarf a sech, déi ginn zu Ersatzbrennstoff produzéiert. Ah, dat heescht u sech en optimalen Ersatz zu fossile Brennstoffer? Genau, also bis zu 70 Prozent vun den Faarwen, déi mir hei esou erakréien, kënnen zu Ersatzbrennstoff weiderverwennt ginn. De Rescht ass eben Metall, wat ka recuperéiert ginn, fir an der Metallindustrie erëm agesat ze ginn. Ma tiptop! Soen ech der villmools Merci, Fränk. Gär geschitt. Ech faassen eng Kéier ganz kuerz zesummen. Nodeem d'Material richteg entsuergt an weiderverschafft gouf, kënne méi wéi 99 Prozent vum Material benotzt ginn, sief dat als Réistoff oder Energiequell. De Rescht gëtt vun engem Partner vun der Superdreckskëscht fachmännesch eliminéiert. Am beschten ass et natierlech, esou mann wéi méiglech Offall ze produzéieren oder iwwerhaapt keen. A fir dat kënnen ze vermeiden, krut ech vun der Superdreckskëscht e puer Tipps an Tricks mat op de Wee. Op ëmweltfrëndlech Produiten zeréckgräifen, also Lacken a Faarwen ouni Léisungsmëttel Oder natierlech Ueleger a Wuesse kafen. Sech beim Akaf um Label Clever akafen orientéieren. Net méi kafen, wéi een tatsächlech brauch. Beim Usträichen op Qualitéitsfaarf setzen, déi gutt deckt. Esou musst Dir manner oft sträichen an Dir braucht insgesamt manner Faarf. Reschter hale sech méi laang, wann een de Behälter erëm fest zoumécht a beim Lageren op de Kapp stellt.